Kaibahan po kan sa tuyang mga pamibi asin kahagadan, sa tuya pong idolot ang Santa Misang ini sa kagurangnan para sa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving for the good health and blessings received offered by Pangon family. Thanksgiving offered by Ben's Takoyaki and Lemonade Zone. Para po sa kapahingaloan kan kalag ninda Pablo, Rosita, Lolita, Melanio, asin sa kapahingaloan kan gabos na kalag sa purgatorio. Ngunyan po, Huwebes Santo, asin nagkatiripon kita sa pagselebrar kang huring pamanggikan kagurangnan na may temang magkaminoot-mootan kamo. An huring pamanggi kan sa tong kagurangnan, sarong pagpreparar asin sarong pagantisipar kan maabot na pagpasakit keso Kristo. Ang Eukaristiya na itinao sa tuya kan banggi na siya pinasaluiban, simbolo o sakramento kan pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Sa pagselebrar niya kan Pasko kan mga Hudiyo, tinawan niya ininin bagong kahulugan. Poon ngunyan, siya ang korderong iaatang, ang kordero na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Ini ang sakong hawak, ini ang sakong dugo. Si Kristo na sa tong Pasko inatang. Ang Eukaristiya na inapod niya tong agape, sarong bangkete nin pagkamuot. Sa pagselebrar kan bangketeng ini, kita nakikisumaro bako sa nasa kagurangnan, kundi siring man sa satong kapwa membro sa hawak ni Kristo. Sa pagtaon niya to kan tanda nin katuninungan, inilugod maging tunay na tanda kan sa tuyang pagkamuot sa lambang miyembro kan simbahan. Sa laogman kan selebrasyon, masasaksihan man niya to ang paghanaw kan mga bitis, asin man ang paglipat kan Santisimo Sakramento sa altar kang reposisyon. Matindog po ang gabos, asin maugman niya tong awiton ang awit sa paglaok.
Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Sumaray na hapon sa indo kabos, mga tugang, Diyos marahay na hapon man po, Father. katiripon kita sa pagdulot kaining Santa Misa, sa pagselebrar, pagrumdom kan huring pamanggi, kasatuyang kagurangnan. Sa loob kaining misa, magpasalamat kita sa regalo kan Eucharistia, girumdom kan pagkamuot, asin pagligtas, kan mahal na Diyos sa satuya, sa paagi ni Kristo. Mga tugang, ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen. Sa gabos na Angeles, ni Santos, sin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kakurangan ng Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pagkapatawada as tong mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buod. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Tulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, kodero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mo pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan uro, kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
pamibi kita. O Diyos, namimibi kami, warasan sa mong nakikisumaro kanurog kabanal na pamanggi, kung nuarin ang bugtong mong aki, bago nagdusay kan sa diri sa kagadanan, nagwalat sa simbahan sagkot paman kan bagong sakripisyo, sinbangkete, kan sa iyang pagkamuot, tanganing gikan sa oro kadakulang misteryo, magsakdo kami kan kapanawanin pagkamuot asin buhay. Uli kay Yesu Kristo ang kagurang nanyamos sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarokan ni Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Nagsabi ang kagurangnan kay Moises, asin ki Aaron sa daga nin Ehipto. An bulan na ini, magiginindong puon kan mga bulan, magiginindong enot na bulan kang taon. Magtaram kamo sa bilog na komunidad ning Israel na ansabi, sa ikasampolo kan bulan na ini, magkua ang lambang saro nin kordero para sa familia. Sarong kordero sa lambang harong. Kung sadit ang familia para sa sarong kordero, kukuanon kayan ang kataid, ang pinakaharani sa harong, susug sa bilang kan mga tao. Susug sa makakakan kan lambang saro, pipiliin nindo ang kordero, kordero na mayo nin kadiinan, lalaki, sang taon dapat igwa kamo. Sa mga karnero o mga kanding nindo iyan, makukua. Sasarayo nindo iyan, sagod sa ika-14, kaining bulan. Asin bubunuon iyan, kan bilog na katiripunan, kan komunidad ni Israel, dapit hapon. Mako asin daning dugo na ilalahid sa duwang hamba, asin sa dintel kang mga harong nakakakanan. Kakakanon ang karne sa bangging iyan. Inihaw kaiba ang tinapay na mayong levadura, asin ang mapait na doot, kakakanon iyan. Siring kaini, kakakanon nindo iyan. Ang habayan, nahagkusan, ang saindong sandalyas, sa saindong mga bitis. Asin ang saindong sugkod, kapot kan saindong kamot. Kakakanon nindo iyan, hidali. Pasko ini, nin kagurangnan. Maagi ako sa daga ng Ehipto, sa bangging iyan. Asin hahampakon ko ang gabos na panganay sa daga nin Ehipto, tao asin hayop, sa mga Diyos nin Ehipto. Gigibuhon ko ang mga paghukom, ako ang kagurangnan. Ang dugo magiginindong tanda sa mga harong, kung sain yaon kamo. Pag mahiling ko ang dugo, lilihisan ko kamo. Asin day mangyayari sa indo, ang pangraot na piste, paghampak ko sa daga, Egypto. An aldaw na ini, magiginindong aldaw, nagigirumdumon, asin siselebraron, bilang fiesta kang kagurangnan. Sa saindong kapag-arakian, ipagpifiesta nindo ini, pagbuot, para sagod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
An sa tong kalis nin benisyon, iyon pag-ako kan dugo nin kagurangnan. An sa tong kalis nin benisyon, iyon pag-ako kan dugo nin kagurangnan. Paano akong makapalos sa kagurangnan kan sa iyang pagkamarayon sa kong itataas an kalis nin kaligtasan, apudon ko an kagurangnan. An sa tong kalis nin benisyon, iyon pag-ako kan dugo nin kagurangnan. Magayon sa mata nin kagurangnan, an kagadanan ni sa iyang mga banal. Surugoon mo ako kagurangnan, hinubad mo ang nakakagapos sa ko. An sa tong kalis nin benisyon, iyon pag-ako kan dugo nin kagurangnan. Madulot ako nin atang bilang pasalamat, aapudon ko an ngaranin kagurangnan. Uutubon ko ang sakong panuga sa kagurangnan, sa tubang kan banwan. Ang sa tong kalis nin benisyon, iyon pag-ako kan dugo nin kagurangnan. Ang sa tong kalis nin benisyon, iyon pag-ako kan dugo nin kagurangnan. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ta ako inako ko sa kagurangnan ang mga ipinaabot ko man sa Indo, na ang kagurangnan na si Jesus kan banggi na pinapasaluiban, nagkuanin tinapay, pakapasalamat, binaak ito asin nagsabi, ini ang sakuyang hawak na para sa Indo. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Siring man ang kalis, pakatapos kan pamanggi, na ansabi, ang kalis na ini ang bagong tipan sa sakuyang dugo. Ini pagibuhon nindo sa lambang pag-inom ka ini sa pagrumdom sa ko. Huli ta sa lambang pagkakanindo kaining tinapay, asin pag-inom kaining kalis, irinurok yaw nindo ang pagkagadan kan kagurangnan, sagkod na siya magdatong.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang marahay na bareta. Inuutan ka mo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Bago kan fiesta kan Pasko, aram ni Jesus na uminabot naan sa iyang oras na malipat siya sa kinakban na ini pasiring sa Ama. Namuktan niya ang mga sadiri niyang nasa kinakban. Sagkod sa katapusan, namuktan niya sinda. Kaya nagpapamanggi, kan ikabugtak na kan Diablo sa puso ni Judas na aki ni Simon Iscariote na ipasaluib siya. Arom na ang gabos itinaos sa iya kan Ama sa iya mga kamot. Asin hali sa Dios, siya nagluwas asin duman sa Dios, mapuli. Nagbuhat siya, hali sa lamesa, asin hinubaan manto. Nagkuha siya nin tuwalya, asin nagtapis. Dangan nagpalis nin tubig sa palanggana, asin nagpuon paghugas kan mga bitis, kan mga disipulos. Ipinapahid ang tuwalya, natapis niya. Kaya nagdulok ki Simon Pedro asin nagsabi ini sa iya, kagurangnan, ikamahugas kan sa kong mga bitis, nagsimbag si Jesus, ang sa kuyang kinigibo, ta imo pasabot ngunyan, alagad magigimata ka pakatapos. Nagsabi sa iya si Pedro, de kasagkud no warin man mahugas kan sa kong mga bitis. Nagsimbag sa iya si Jesus, kunda itakahugasan, mayo ka sa kong kahirasan. Nagsabi sa iya si Simon Pedro, kagurangnan, bako sanaan sa kong mga bitis, kundi man ang mga kamot sa kapayo. Nagsabi sa iya si Jesus, ang nakaparigos na, dai nagkakaipo maghugas kundi kan mga bitis, ta siya lubos na malinig. Kamuman malinig na, alagad bako gabos. Aram niya kung si isay ang mapasaluib sa iya, kaya nagsabi siya, bako kamo gabos malinig. Kan mahugasan na niya ang sa inda mga bitis, masulot na ang sa iyang mga gubing, asin makabalik na sa lamesa, nagsabi sa inda, nasabutan nindo ang sinabi ko sa indo, kamo nagaapod sa ko maestro asin kagurangnan, asin tama ang sa indong pagsabi, taiyan ako. Kaya kung ako naghugas kan sa indong mga bitis, ako nakagurangnan asin maestro, kamo man dapat magpahina haranaw-hanawan kan mga bitis. Halimbawa, ang itinao ko sa indo, tanganin kung ano ang ginibo ko sa indo man na gibuhon. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukapan gabos.
Sa paray na hapon liwas sa Ilugabos, mga tugang. Sa pagpon kan misa, pinasabot sa tuya, na sa tuyang selebrasyon, misa kan pagrumdom sa huring pamanggikan sa tuyang kagurangnan. Magayon na ilag niya to sa konteksto, kung nadangog niya to ang Ebanghelyo, na sa tuyang nadangog, na naaraman na ni Jesus, na uminabot na ang oras para sa iya. At sa ibihon, aram niya na siya dadakupon, na siya kukondinaron sa makuring pagkagadan, na siya papasakitan. Aram niya na mangyayari ini. Kaya ang pakikipagbangkete niya sa mga kairiba, garubaga, pakikikakan kan sarong tao na magagadan, kan sarong condemned na tao na dadarahon sa makahirak-hirak na pagkagadan. Ang mga nasa death row, bago magadan, hagada yan. Anything you want to say? Anything you want to ask? May mga panugon-tugon. Ang mga magagadan, minsan may mga inaapod na mga last will and testament. Mahalaga, ang mga ginigibo kan taong magagadan na hulita ini hali sa puso asin tinutungkusan. Kaya, kung igwamaning last will and testament ang kagurangnan, kayamanan na buot niyang iwalat, ipamana sa sato, sa iya mga disipulo, bago pa man siya magadan, mayong iba, kundi ining ginigibot ang unyan, ining Eucharistia, na sa tuyang ginigibo. Ta ini ang naisip niya na paagi, sa nganing papagdanayon, ang paagi kan pagpahiling niya nin pagkamuot sa tuya gabos. Sabi ni Pope John Paul II, St. John Paul II, sabi niya, the Eucharist is the greatest treasure the Church has. But sadly, sabi niya, many devoted Catholics have a limited understanding of this sacrament. Kayamanan, pero daita na-apresyar, daita masyadong pinapahalagahan, daita niya ito tinataw aning value, hulita, daita nasasabutan, ang halaga ka ini para sa satuya. Tigdi po sa parokya, arual daw, igwa kita ning 4 na misa. 4 masses on a ordinary day, yan ang minimum na misa ta. Lain ka yan, hulita, igwa kitang sementeryo, igwa ning mga okasyon na minsan, every now and then, ginigibo. Kaya sa ordinaryong aldaw, igwa kita ning 6, ning 5, ning 7, ning 8 misa. Sin pag ulit-ulit mo nang ginigibo ang sarong bagay, garo baga trabaho na sana. Kung ulit-ulit niya ito pinag-aatindiran ang misa, ito naman natataw aning devosyon, nin pagpapahalaga, nin apresasyon, mayo na nin pagkamuot, basta lang ma-attendir ng misa. Ang iba ngani, nagmamadali ng husto, o kaya naging kaugalian na, maabot huri na. Kasi hindi man nababago ang siring na kustumbre. Dahil niya ito naaapresyar ang kayamanan na buot iwalat ni Kristo sa tuya. Kaya, ang pagtukdo, ang pagsabot, ang pagpararom kan kaaraman kan mga tao bilang miyembros kang simbahan, kan mga doktrina kang simbahan, yung pinagmamaigutan kan sa tuyang arsobispo, sa inot na taon kan sa iyang pagiging pamayo kang arkidiocese. Pirmi niya itong nadadangog ang pangangaipo sa pagsabot, pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Mas maapresar niya ito ang sa tuyang pagiging miyembro kang simbahan, ang pag-a-attender kang Santa Misa, kung tunay niya itong nasasabutan, ang halaga, asin kahulugan kaini. Sa tuyang pagurupurop, tungko santa, ang duwang bagay manunungod sa Eucharistia. Tulog ko ta ini, kung di ka naguhurupurop, ako garo niya ako, halawigo ng maray. Kaya duwa sana, ang sa tuyang pagurupuropan, bakong araw kan duwa palan. Enot, the Eucharist is a sacrament of forgiveness. Ang Eucharistia, sakramento nin pagpapatawad o sakramento
na nagpapatawad kan kasalan. Baka mag-isip ka mo, Father, baka nasasala ka gayod. Baka ang gusto mong sabihon, Father, sacrament of confession, bakong sacrament of the Eucharist. Sa mga ebanghelistas, si San Mateo sana ang nagsurat kaini. Kan binabasa ko ang mga istorya, kanapat na ebanghelistas, manunungod sa Eucharistia. Si San Mateo sana, pagtudas kang Eucharistia, si San Mateo sana ang nagsurat kaini. Sabi ni San Mateo sa iyang ebanghelyo, kan banggi na si Jesus pinasaluiban, nagkuha siya ng tinapay. Itinao sa iyang mga disipulos at sinabi, ako anindo ini, kakananindo. Asin nagkuha, man kang kalis. Asin sinabi siya sa iyang mga disipulos, ako anindo ini ang kalis kan sa kuyang dugo. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Gibuhan nindo ini sa pagrumdum sa sako. Every time we gather for the Mass, when the priest prays the consecratory prayer for the chalice, tanganing magin dugo ni Kristo, inang nadadangog niya to sa pagpatawad kan mga kasala. Gibuhan nindo ini. Of course, aram niya to. The Lord was just predicting papahayag kan magiging kapalada niya maninungod sa iyang pagsakit asin pagkagadan na ipinapahiling tanda iyo itong kalis kan sa iyang dugo. Alagad buot niya, nagibuhon niya to ining padagos sa pagrumdum sa iya. Hulit sa pagdulot kang Eucharistia, sa pagrumdum kang kabutan, pagsunod kang kabutan kan mahal na Diyos, nangyayari ang padagos na pagpapatawad kan mga kasalan. Bako daw na ang Eucharistia, iyo ang pagrumdum kang sakripisyo ni Kristo, kan pagdusay kan buhay ni Jesus, huli kan sa ang pagsakit asin pagkagadan, asin huli kan siring nagawi, kita gabos pinatawad kan sa tuyang mga kasalan. Ang gabos na kasalan kang mga naakaaging henerasyon, asin kan mga henerasyon na maabot, pinatawad na niya na, huli kan sa iyang pagsakit asin pagkagadan. Sa huring pamanggi, nahiling ta, si Jesus, pano nin pagkamo. Sabi sa Ebanghelyo, sagkod sa katapusan, namo ta niya, sinda. Sagkod sa katapusan, sagkod sa kagadanan, namo tan kita ni Kristo. Nahiling ta, sa huring pamanggi, si Kristo na pano nin pagkamoot. Si Kristo na nakakasabot o nagsasabot, sa tuyang kaluyahan, sa tuyang mga kasalan, kaibaan sa iyang mga disipulo, nahiherak siya sa inda, alagad andam na sinda, patawadon sa indang mga kasalan. Nagiramduman nindo ang mga readings niya to, kang Tuesday, kang Wednesday, sa misa, na ang setting iyang huring pamanggi, kung sa inaram ni Kristo, nang kaibahan niya sa pagbangkete, mga disipulo, na magninigar sa iya, disipulo, na magpapabakal sa iya, sa pirang pidaso ng perak, tangani na siya ipagkanulo sa kamot kan mga otoridad, tanganing siya magadan. Alagad ang gabos ta ini, tinios ni Kristo sa matuninong na paagi. Asin andam siya, na akuon ano man na mangyayari sa iya, sa pagpatawad kan mga kasalan, sa paagi kan Eucharistia, sa paagi kan pagkikibagbangkete, ipinasabot sa tuya ni Kristo, ang Eucharistiyang buot niyang idulot niya to sa pagrumdom sa iyang ginibo, magpapatawad kan sa tuyang mga kasalan. Sa lamesa, kairiban niya ang mga disipulo na arog sa tuya, mga parakasala. Alagad pinili niya na makaibahan sinda kung sa iyang itinugdas ang Eucharistia. Sabi ko kasubago, paulit-ulit na magpapatawad kan sa indang mga kasalan. Sabi pa niya, gibuhan nindo ini sa pagrumdum sa sako. Kay po ang taan padagos sa pagdulot kan Eucharistia. Tangani na arog ki Pedro, kay puhan kitang mahugasan kan sakripisyo ni Kristo. Enot, nagpoprotesta si Kristo. Dahil ko nang tutugutan na hugasan mo ang sa kuya mga bitis, lagi sabi ng kagurangnan, kung dahil ko hugasan ang sa imo mga bitis, dahil ka magkakaigwan ng kahirasan sako. Alag kaya sabi kaya si Kristo nagtugot, ulit-ulit, kay puhan nagibuhon ang paghugas ng bitis.
Ang paghugas kan mga kasalan sa paagi kan pagdulot kang Eucharistia. Ang paghugas sa paagi kan pagdulot kang Eucharistia. Tangani na kita maumayan kan sa itong mga helang, kan sa tuyang mga kasalan. Kaya ang Eucharistia, bulong. Ang Eucharistia, medisina, sa itong mga kaluyahan, sa itong mga pagkakasala. Since sa kada pagdulot niya ato kan misa, tiripon kita gabos. Banal asin makasalan. Mabuot asin bakong mabuot. Kuripot asin generous. Putikon asin pikon asin mapagpasensya. Putikon asin makatotoo o totoo. Marahay asin maparaot. Mapaglangkaw asin mapagpakumbaba. Gabos tiripon sa laog ng Eucharistia. Kada bes na kita nagkakatiripon, mahihiling ta kataid ta. Mga taong day maninigo arog niya to. Alagad arog kan mga disipulo, boting mahal na Diyos na makipagbangkete sa inda, sa satuya. Tanganing sa padago sa pagdulot ng Eucharistia, kita makikihiras sa pagpatawad kan mga kasalan, sa paagi kang pagkamuot ni Kristo. Misingani dahi tatulos ini nasasabutan. Huli ta nahihiling ta sa kadakol na pagkakataon na kita nagdudulot kang Eucharistia, dahi kita nababago. Garo baga ang Santa Misa nasasayang sa satuya. Alagad padagos pananggad kitang nagsisimba. Naga-attender kang Santa Misa duro Domingo. Huli ta buot niya to na mahugasan kang satuyang mga kasalan. Dahi ta pa nasasabutan. Sabi ning kagurangnan, ngunyan dahi mo pa masasabutan iyan, sa ngapit, masasabutan mo na, magigimata ka, maaaraman mo na kung paano kita binabago kang sakripisyo ni Kristo. Ang Eucharistia, tunay na regalo ng Diyos sa pagpatawad kang satuyang mga kasalan. Ikadua, the Eucharist is a form of Christian service. Ang Eucharistia, forma kan Kristiyanong paglingkod. Sa Eucharistia, mga tugang, itinutok do sa to, ang tama asin makakristiyanong gawi nin paglingkod sa kapwa. Sa dyan po, pagkatapos kan humiliya, gigibuhon taan paghanaw kan mga bitis kan mga disipulo. Ano ang boss sabihon ka ini? Balikan ta ang sinabi sa Ebanghelyo ni Jesus. Binasa sa Ebanghelyo na sa tuyang binasa. Well, naiba po ang istorya ni San Juan manunungod sa huring pamanggikan sa tong kagurangnan. Kang tinugdas ni Jesus ang Eucharistia. Kung ang tulong mga ebanghelistas nagsurat manunungod sa Eucharistia, nagsabi si Jesus, ako ay ini asin kakananin do gabos, ako ay ini asin inumanindo, pagtaon niya kan sa iyang kalis, si Kristo ibaman, ay si San Juan ibaman, ang ginibo ni San Juan, inistorya niya ang Eucharistia, ang huring pamanggi, sa paagi kan pag-istorya kan paghugas ni Jesus sa bitis kan sa iyang mga disipulo. Kasubago sa Christmas, kami mga padi nag-renew kan samuyang ministry as a priest sa atubangan kan samuyang namumuta na arsobispo. Tinawan niya nindoon duman sa iyang humiliya ang gawi kan paghugas ni Jesus, ang gawi nin paglingkod na dapat yaon sa samo bilang mga padi, asin yaon sa tuya bilang mga Kristiyano. Sa paghugas ni Jesus, kan bitis kan sa iyang mga disipulo, sabi niya, kung ako naghugas kan sa inyong mga bitis, kamo man dapat magpahanaw-hanawan. Kung ano ang ginibo ko, iyo man ang gibuhon nindo. Si Kristo nagpailing kan tunay na makristiyanong paglingkod. Kaya ito pong panahon, ang paghugas ng bitis, ginigibo sa nakan sarong surugoon. Kan saro sa pinaka-menos na tao. Kaya masasabutan niya ako, nato kung taano, si Pedro habang magpahugas kan bitis kay Jesus. Taday niya maako, nang sa iyang maestro, iyoan magduko, asin maghugas kan bitis na pinakamaating partikan sa iyang hawak. Alagad ini ang kabutan ni Kristo. Sa paagi kan siring nagawi, ipinasabot niya sa iyang mga disipulos na ang paglingkod, ginigibo, pirmi sa mapakumbabang paagi.
Christian service is a humble service. Lagi ramdaman ko ang sinabi ni San Pablo, though he is in the form of God, but Jesus did not deem equality with God. Pinili niya na maging uripon, as in magadan bilang sarong kriminal. Tanganing sa paagi kaayan, ikapahiling niya sa tuya, ang tunay na gawi nin paglingkod bilang sarong Kristiyano. Ang pagiging uripon. Hulita sabi niya, ang pinakahalangkaw, ang pinakaurog, iyo ang maging uripon kan gabos. Ki Kristo nahiling niya to, ang kaglalang, ang kagtao kan gabos, iyo ang sinayumahan kan gabos na bagay na mahalaga sa tao. Respeto, pagkamuot, paggalang. Siya ang biktima kan bakong tama na paghato ni Pilato o kan poon kan mga kapadian na nauuris sa iya. Hinubaan nin gubing, kinuranahan nin tunok, pinagulog-ulog, ang gabos na iniinako ni Jesus para sa kapatawaran kan sa mga kasalan sa mapakumbabang paagi. Hulita ini ang buoting mahal na Diyos. Ini ang gawi na paagi, tamang paagi nin paglingkod bilang sarong uripon. Binilang siya bilang sarong uripon. Sa Eucharistia, itinutugdo sa to na ang tunay na paglingkod, bakong pagpapalangkaw kan sa diri, kundi paglingaw kan sa diri, huli sa pagkamuot. Bakong siring sa indo, sabi niya, liding niya sa kinaaban, sabi ning kagurangnan, ang mga pinakaurok, iyo ang pinaglilingkudan, bakong siring sa indo, huli ta sa indo, ang pinakadakula, iyo ang maglingkod, asin magin uripon, kan gabos. Si Kristo, iyo ang pinakahalangkaw na padi, alagad, sabi ni Archbishop Rex Asubago, alagad, siya ang pinakahalangkaw, alagad iyo ang naging dulot na sakripisyo para sa mahal na Diyos, para sa satuya. The one who offers become the offering himself. Bako lang ining pagayon nin tataramon. Hulita aram tay, nahiling ta mismo, ginibo ni Kristo para sa to. Sinasabi niya, gibuhon ini sa pagrumdom sa sako. Arog kan pag-arog sa iya. Mga namumutan ko mga tugang, ang siring na pagirumdom, bako lang para sa mo na mga padi, na nag-ako kan banal na orden, ang paglingkod sa mapakumbabang paagi, ang paglingkod sa paglingaw kan sa diri, as in sa pagdulot kan buhay para sa iba, bako lang para sa mga padi, kundi para sa tuya agabos, na nakihirasman kang grasya nin pagtubod, huli sa bunyag. Takitaman, mga pinili nin Diyos, mga padi ni Kristo, inapod na maglingkod, sin magdulot kan sa itong mga sakripisyo sa mahal na Diyos. Salamat sa Eucharistia. Sa sakramento na nagpapaumay kan sa itong mga kasalan, medisina para sa tuyang mga kaluyahan, tanda o panalmingan nin tunay na makakristiyanong paglingkod sa kapwa. Sa atyan, sa pagtapos niya ito sa selebrasyon, gigibuhon ang pagprosesyon kung saan sa itong ililipat ang banal na sakramento, ang Eucharistia, sa altar of right position, duman po sa gilid, tangani na sa tuyang pagbilaran. Padagos kitang maghurup-hurup, igwanin dakulang pasasalamat sa dakulang regalong inining Diyos sa simbahan, sa buhay ta bilang mga paratubod, ini ang tanda kan sa iyang padagos na presensya sa kinaban. Amen. Masasaksihan niya to ngunyan ang paghanaw kan mga bitis. Ang ginibong paghanaw ni Jesus sa bitis kan sa iyang apostoles, sarong konkretong pagpahiling kan dusay na paglingkod. Si Jesus nagwalat kan tugon na magkaminuotan ang lambang saro. Ang pagkamuot naglilingkod asin perming andam na ibabaan sa diri para ikalangkaw ang Diyos, asin ikapamate ang pagkamuot sa kapwa. Ini ang misyon kan simbahan na iwinalat sa paagi kan mga disipulos sa God na makaabot sa puro kan kinaban.
Matindog po kita gabos para sa pamibi kan banwaan. Kan banggi bago siya nagadan, si Jesus bago siya magadan, si Jesus sagpamanggi kaibaan sa iyang mga disipulos. Kitang tiripon ngunyan sa pagirumdom kan huring pamanggi. Ibahanta si Jesus asin mamibi sa ama para sa gabos niya itong pangangaipo. Sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa kinaaban, magiyahan sa orog kararong na pakasabot, kan lubos na pagkamuot asin paglingkod ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may kapangyarihan sa kinaaban, makasabot kan espiritu kan sakrifisyo ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga sinusugutan kan demonyo, mapakusog kan halimbawa ni Kristo sa iyang pagkamaimbod sa Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa pagpahiling sa satuyang arualdaw na pamuhay-buhay, kan pagkamuot ni Kristo sa Eucharistia, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, nagdudulok kami sa imo, asin nagdulot kang samuyang mga pangangaipo, sa kapakumbabaan, susog sa pagkamuot kang Eucharistia, sin pagkamatinao kan aki mo samuyang padi, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Isusunod po nganyan ang pag-ako kan mga Santo Olyo. Kasubagong aga, pinagkonsagra kan sa tong arsobispo ang banal na krisma, asin olyo para sa mga may helang. Ngunyan sa tuining inaako digdi sa satong parokya para gamiton sa mga selebrasyon kan banal na sakramento sa mga maabot na aldaw kan taon na ini. Oleum Infirmorum. Lugod ang nagihelang nalalahidan kay ning olyo, mamatayan ang pagmalasakit ni Kristo, sinan sa iyang nakakaligtas sa pagkamuot, sa hawak asin sa kalag. Pag umawon ang Diyos, sagod paman. Oleum Chrisma. Ninhuli sa paglahid, kaining pinahamutan na krisma, lugod ang mga aki asin mga gurang na nag-ako kan bunyag asin kumpil, asin ang mga padi na nag-ako kan orden, mamatayan ang grasya kan balaog nin Espiritu Santo. Pag umawon ang Diyos, sagod paman.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan sa mo na maninigong makisumaro kaining mga misteryo, na sa lambang pagrumdom kaining sakrifisyong sineselebrar, nahahamanan gawi kan pagtubos sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkuran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkuran na padi, sa pagtugdas kan forma nin danay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kang sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo, na magdulot ka ini sa pagrumdom sa iya. Sa pagkinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog, asin pag iniinumi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaibakan mga angeles sin arkangheles, kaibakan mga trono asin dominasyones, asin kaiba kan gabos sa langito na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, panagan ang minarigin, sa ngalan ng kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kagurangnan ikananggat ang banal, asin ang gabos talinalang na inaataman mo, maninigong naguumaw sa imo. Huli ta sa imong aki sa mong kagurangnan, si Yesu Kristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin daay ka naguuntok sa pagtipon kan banal para sa mo. Tanganing puon sa pagsirang, sagkot sa pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinaramo sa imo, misa imo, tanganing mabindisyonan, kapag kanigo ang pabanalon, kanayuman sa ng Espiritu, tanganing magin hawak, asin dugo, ang sa imong aki, sa mong kagurangnan, Hesu Kristo, na sa iyang pagbuot, sineselebrar mi, ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuanin tinapay, sin pagpasalamat sa imo. Nagbindisyon, binaak, asin itinaw sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Tayo na ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuniyaman kalis, singirari pagpasalamat sa imo. Nagbindisyon asin tinaw sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako ka mugabos, asin mag-inom ka ini. Tanian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan,
napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kagurangnan, kami na nagrurumdum kang nakakaligtas na pasyon kang sa imong aki, asin kan makangangala sa pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kay ning buhay asin banal na sakripisyo. Lini niya namimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot. Itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak sin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sakod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imo mapinili. Makamtan mi ang pamana, enot, kaibakan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios, ni San Jose, na sa iyang agong, kaibakan sa imong mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos. Sa danay nindang pagsurog, sa atubang mo, nagsasari kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kaguranan, makapauswag manlugod kan kataninongan, asin kaligtasan sa bilog na kinaaban. An sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papakanig ang magsarig sa pagtubod, asin pagkamuot, kaibakan sa imong surugoon, si Francisco sa mong Papa, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, kaibakan gabos na Obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kayning familia na binuot mong makiatubang sa imo, mo gayon na ama, kay raking pagsaroak sa imo, ang gabos mong mga aki sa imbansinda na kawarak. Ang mga tugang nyamong gadan, asin ang gabos nagpapagayagaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akon sa imong kahadean, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano, sagkod paman kan sa imong kamurawayan, huli kay Kristo sa mong kagurangdan, sa paagi niya iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinapan. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalo ang ngaran mo, magdatong ang kahadehan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, hitao mo sa muyangon yan. Asi patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, han katuninongan. Tanganing kaming natabangan, kansa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahunan. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurang nandanay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan.
in katuninongan. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Mamibig kita.
O Diyos na makakamhan, warasan sa mo na siring na binago kami kan pamanggi, kan sa imong aki sa panahon na ini, magkanigoman kaming mabasog kan bagay na nagdadanay, siya na nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Ay, maluhod po ang gabos. Maluhod. Maluhod po. Masasaksihan niya tungon niyan ang paglipat kan Santisimo Sakramento, pasiring sa altar kang reposisyon. Ini po ang pasunod-sunod kan prosesyon. Seriales, Torre Ferrario, ang Santisimo Sakramento asinan mga disipulos.
Santum ergo sacramentum susunod na po niya ito ang pagbihilya, ang pagbilar sa banal na sakramento, Santissimo Sacramento, kan mga iba-ibang religious organizations, APC, BPC. Ang gabos inaalok na magtaonin panahon sa pagpamibi sa atubang kan banal na sakramento.